Amasapen in hitabang phat pha, phat loupi tah eipeu, Hatchungnung Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Ani channa in tunia ahung to jouse Pakai min in salam kahin peuvin ahi. Kei Bungjang vangkho thensona le kipana maicham, amun Pa T. Jankholun inmun, anikho 29 December 2025, Monday. Aphat pung 11. Song eihondohpeh dingu Pu Khaipao Haokip, Caretaker ADC, Churachandpur. Song thensona ding, thensona la ding, Reverend Letkholen, Area Pastor, KPLA. Tuin taona mang dingin Evangelist D. Mangboi kahin kouvin ahi. Proverb bung 16 chang 3. Nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jengin, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Pathen henga tao hite. Loupi pen Pakai, eingailu a hing jing van Pathen, nalungsetna le nangailut jalin, ka u te ho phatthei nabohna gam leiset, kho le veng, tuni nikho a nangma thangvahna le maicham semna kin loupi tah kaman thei uva, hibang phat mantam tah neipeh uva, sopi u le nao jong mi hijat, He Pa, hiche inpi leitol a hung kikhom khom thei neikoi jal uvin, namin theng kahin thangvah nahi. Phat kahung kipan tauvin, apatna patna, alai ajo chan, Van Lhagao Theng, hiche kho le veng hin phutdoh pa, gam le go hin sempa Pakaiyin, phat nahin lah a, program a min chong jouse nangman nahin manchah a, boina imacha umlou hela, chung le noi, jet le vei, sah le lhanga, eisuboi ding ho jouse nangman neidaldoh peh uva, boina umlouva lolhing tah le damsel a program hi neigol josah tei diu ngaichan, kaphat u le keiho jouse nakhut a hung kivopsah in, thangvah pumin, Pakai huhhingpu Jesu min in nenga kahung tauvin ahi. Amen. Abanin, lemna thuseina, Pa Seilet Haokip, member VA, ama kahin kouvin ahi. Kipa umin, tuni program ho jouse mangthei a eikoipau Hatchungnung Pathen thangvahna napeu hite. Amasapen in kaga seidoh nom chu ahile, sah le lhang lamkai hon, lhangsunga VIP haosa langa kikou jouse, khosung mi le VA lang hon salam hi deiva kana bol thei lou diu hin, abol loi jong bol lou kum diu hin. VA le khosung mi takhel in nabonchauvin Pakai min in salam kahin pe e. Chuin tin tuni laiya hou langa lamkai hung kikou jouse hin, ahilou le haosa, khamdan mi, haosa pun angailut jal a ahin kou loi jong um intin, area sunga Chin Association lamkai lang ahin kou ho, hung loi ho hen lang, ahilou le lai mun a, tuni kin thempu a, hung ding pastor pa hen lang, Pu Khaipao hi jong le, nabonchauvin, Pakai Jesu Christa min kangailutna VA takhel in kahin phongdoh in ahi. Ipi na tuna iche khom nau, ibol khom nau jouse hi thungai tah a ihung bol uva hi, jou teng le keihon ipi kabol diu ham, ipi kasei diu ham ti ho jouse hi, ibonchauva kithungai tah a iche khom bol uva hi, nihah lang le ipi program ham ti pa hi ithungai cheh ding avel in kahin seidoh nom kit in ahi. Ipi na jong le kithungai tah le kilungset tah in phat ho jouse, program ho jouse achai tah in pang dingin, nu le pa te ho jouse, lamkai jouse, Pakai min kahin temin ahi. Keima phat chan chu tante. Tuin mipi bonchan ana ding khom u hitin, nunglang ana ngau hitin. Pathen phat pha eipeuvin. Tuni nikho a houin ihon mi uva phalmun kiti chu Manipur government in phalmun hitalouva, K. Bungjang asah toh kilhonin, K. Bungjang a asunga peng jouse le cheng jouse, khandon laiya thina mol lem louva, acheng jouse kum lhingset le tehse a dam a hing sot dingin Pathen phattheiboh hen lang. Chule asunga cheng jouse, naiya gamla hung chenglut jouse, Pathen in hamphatna le vangphatnan vangboh hen lang. Tunin Pakai kum 29, 12/2025 ni hin keima Khaipao Haokip in K. Bongjang kho hi tui le mimi kah a beilou ding le vangbohna loupi tah kahong tan ahi. Pastor pa in asim le taona hin kop le kipa minte. Song chunga kichih simdohna ana bang ute. K. Bongjang Vangkho, established 2005. DPO Koite, Churachandpur. Unveiled by Pu Khaipao Haokip, Caretaker, ADC, Churachandpur. Dedicated by Reverend Letkholen Chongloi, Pastor, Koitelui Pastorate Area, ECA. Erected by Touthang Jamkholun, Chief of K. Bongjang Village, on 29 December 2025. Hiche simdoh toh kilhonin, keiman Bible chang hin simdoh kating, Pathen koma taona kanei ding ahi. Kachateu gollhang ho chu thingphung kikhan lhitset bang uhen, kachanuteu numei ho chu lengpi inpi sahna dinga kijong in ningkhom ho tobang hen. Kachangpang jouseu dimset hen, thilkholna dung jouse jong dimsoh hen. Kalou jao dung uva kakelngoiteu chu asang asang som cheng hingun pung uhen. Kagancha gai phathei uhen lang, aveise le apengsol, athol la beihel hen. Kakholai dung uva jong lunggim khoisat beihel hen. Hitobang thilpha achunga lhung mite nunnom hen, a Pathen u Pakai hi kha mite chu anunnom uhen. Isimdoh u Pathen in hiche khopi sunga dingin jong phattheiboh tahen. Pathen koma taona ana mang ute. O loupi pen ka Pau Pathen, tunin nangman hiche lai leibeh nangin nanga hijongle hiche muna kho le veng dinga Pu Jamkholun le insung mite napeh a, tuni nikho a jong K. Bongjang Vangkho tia min vo thei le min sah thei a um a, tunia namin a Pakai hiche song ho hondoh le program ho, Pathen sun ho kanei u toh kilhonin, Pakai navangbohna malsomna, phattheibohna tamtah achanna ding uvin, chuteng le ahung lut ho jousen hiche khopi hi Pakai amu uva, ahetchet uva, chuteng le melchihna loupi tah le nangma vangbohna ahi ti hi amu chetna ding uvin, Pu Khaipao vin hiche song hi ahongdoh in, nalacha keiman tuni hin kathenson ahi. Pakai, namin loupina dingin hiche kho hi nangma dopsang khopi hung hihen lang, chuteng le Pakai nathu a kasimdoh bang uvin, khopi hi phattheibohna, chuteng le cha le naote le acheng ho jouse dinga jong namin loupi dopsangna le amaho dinga vangbohna thah thah tamtah achannau hidingin, Pakai tuni hin nangma minin hiche song hi kahong uvin, kalhandoh uvin ahi. Loupi pen ka Pau Pathen, nangma ijakai thilbol thei ka Pathen nahi jeh in, nang koma tuni hin Pakai insung miten maicham ahin sem uvin, hiche maicham ahin, chuteng ahile nalacha Lhinglelpen hijongleng kathumna le vanggona phattheibona nanga um ho chu pe dingin, hiche maicham jong lhandoh in, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Pastor pa le Pu Khaipao a konin, tohlhah hi kakilhon in, maban program na cheu hitin, houlimna, Pu Khaipao Haokip, ADC Chairman Caretaker, tu le tua ilah uva ahung lhat toh kilhon ahin, tuna houlimna nei ding ahin, in neiten ahung dingdoh ding toh kilhon a, opi thei um jongle, mo phat, in mo tin phat ana kijom pe dingin, tina kanei tan ahi. Tuna dinga thempu aman u, Reverend Helen, anina a, Koitelui a dinga, kamon penpen, Chief Mission lamkai ho jouse. Sa le lhanga, haosa upa le, phung upa le, khoneipa le, asunga cheng jouse. Pathen in phat pha eipeuva, tuni kho eimusah jiuvin, Hatchungnung Pathen thangvah in umhen. Hitoh kilhon in tuni kin loupi tah, song honna, Pathen sona, loupi tah mai, phat pha eipeuva, u le nao hijat, amina le napan uva kaphah lou jouse, song hong a jouse, nabonchan chibai kabol e. Kipah um kasan, hiche kho hi Pathen in lou lai ana hi jongle, vangbohna kidang tah mai, Upa Jamkholun Pathen in ana houpi kha in, kho le veng ana sem in, tuten kho sem tia khovea kache le houin ana boipi uvin, a in ho kisah lun houin joh ana chu uvin. Kaga lhai lun in, min houin saban de du chu, ahi, hiche houin hi Executive Chairman Upa Demma hon sao te tin natong ho lah a kaga sei ta. Donbut va pouvin, katou tou le last lang chun nang thu hita hen ati jiuvin, apet pet in Upa Demma ka phone in, khothah lili khat um in, hichu houin hi nang hon din kan sei tauve, kati ngal kit in amun a chun. Hiche hi ikho akipatna ahi. Hiche masang chun plot cho amsahpi nanam uvin, insao nanam uvin. Ahile chuni chun in akihon ding ahile, khomin khat beh umlouva chu kihong theilou ding ahi chun, kagang in, phalmun sao te, ana ti. Phalmun ding chun houin in ahong uvin. Ahinla, Manipur government in khothah um thei talou ding, deed um theilou ding, recognize kibol theilou ding ti khang in iphah jiuvin, kagang in ana sem kho hi government langa kona cheng khat jong mu ding um talou jeh in, khotol haosapu hi Pathen in, He pu, tua hi kum 100 kicheng jongle, government a kona panpina le khomin government in ahet talou ding, achong kium jongle government helou ding, eiho private in khosa kholang he jongle, public a notification a kho chu government recognize kibol theilou jeh chun, kho khat beh abaisa khat cho te ati. Kana vah le lhon in, ka u Thekholun adam laiya kho kana bol u, phaijol, khodang koma cheng lou ahi u chun, hiche beh kho ong ati tin, achate kaga jol lhon le, van hah ja asa uvin. Lulun te family cho dinga thingna kilou jongle, kilou nga lou ding khat asah jiu chun, u po lou ben kahung kinung tol lhon in. Ahile, kum khat ahung hitan Christmas kimang in, kum ache kit in mu in um tapon, Pathen in Lulun hi a insanga houin a, kho apat jeh hin Pathen panpina kidang tah mai achang in. Ka authority secretary pa Lhunthang Khongsai, Ama hi kei khu chaga hi vangin min gam a ju in khu khat. Hepa ka cho de ham ati. Cho tong o. Kei khu na chel vang haosa nahi mon kati. Ama sum toh kei sum ka stol lhon in. Ka ga cho lhon in. Ka ga cho lhon le khosat jong hi aha aha hi. Kho lhing thei talou. Anu le pan jui lou, anaoten jui lou, aphung in jui lou. Hiti chun kum 10 vel hi akikoi tan. Vangphat um khal khal in job card lim kila lou ho, account hong lou ho, pe ta roi ti phat in alung ane ve. Jan khat kholai leng in ahung in. Hepa, i gam cho hi ju ta te ti, bol nam kati le. A job card kihin pi, a job card chu keu, keini nupa mei mei lut thei dang lut thei lou hin. Ipi a kan na ding ham, kan ko tel le jui lou te le. Thangboi te ta ju ring na ti le ken mi khat cho sa inge kati. Jan khang lai hi. Kholai vah le hon hamphat pi ti jong ka seidoh nom hi. Hua chun ka ngaito to le ka lungthim a lulu nung kilang in. Chu aman he pu ta mun te nai na pui le ji chun. Lulun hoiya na um am kati le, jan pung 8 nai ta. Pung 9 bon theng te. Ina kom, ina nom le, aga na ka ngin hung u. Thil kidang khat aum e kati le. Thil kidang chu nupa lhon a kichat pi lhon. Ipi khat tu rai ko ta me ti in la thil pha khat kikom u vo. Ti pha sot sot in in a hung lut lhon in. Khun Khathang toh kana tou lhon in. Thathang in akhu ju in. Hichun khu hol hol tho lhon ahi chun ama acho ta. Ijat in nam ati. Kei jong ka ngaito to in. Khun Khathang sum le kei sum chu kinung mu le kichai tai ta chu. Aman vang sei pong kati. Kei sum a keh khat, Khun Thang ka keh khat ahi. Ka sum, i sumpi mu le kichai ta chu la te he nge he pa ti. Pathen in mi phatthei boh phat le hen. Van haja phaijol chu he nge ti jong le kum 10 a mu jou ding hilou. Alak, alak a asa u ahi. Job card 24 ka nei uvin, hen ten nung ten an ti le. Nil ji nil jam lou chu Pathen in Lulun hi alungset khon tengin gamla pipi a ka hol lai lhon in mi jon keini koma ka khu kichon ti. O ja thei koi pa Pathen thangvah in um hen lang. Hitoh kilhon hin tuni hin hausat thu a i u hi hausa bom, hausa te ihi jeh uvin Kuki te hi. Neocha ka sei nom in. Malai chun khu ibol ding a le neo jo hon khu sat ngam lou. Keiu jong hi teiseng a nom tah a cheng kahi uvin. Pat lei ka bol jo le keiu hou pen. Loi ka neo jo le mi loi sa keiu loi len jo. Mong lham a ka naopa teu kho sil ka koi uvin. Teiseng a ka pu teu kho loi ka hou uvin. Nom tah ka chen lai uvin kihon inkon ho. Mi kho ti nge ngun dalam uvin hausa dingin ka nu le ka pa hung jol ka nu anom pon. Ahinla numei thu che lou dan dan chu ka nu nop le nop lou thu um lou. Ka pa ngah ho uvin. Ahi chu jo a cho sa beh u le pha ding keiu sum a cho ding hi nalai. Ka nu hin ka pa te jouse kiphatsah phat uvin sum chu apetan ka cho uve. Ka cho niu chun Burma langa cho ding ka kigel uve. Kamlat dan chu. Ka lhun u le kan kun ka na tauvin. Ka tuti nat nat ding kei noiya nu hung thi kit in. Ka nu hi alhunna te thua nun nun vanga chu alungthim lou hin. Kei noiya nu Ninghuling kiti khat ahung thi phat in ka nun kho chu dalhah ding anom kit tapon. Insang in lhanmol ka tang jo uve. Ahinla kana pang ham ham uvin. Tuni chan geiyin in 30 ka chule uve. Kapu neo agitlou jeh in, in guh min kanung chen kit un. Kei kahung kilamdoh tan, chapang cha kum 18 kahi hin, kapu jeh a, nang thu iman man uva le, khu hi lhinglou ding jin tuna pat a, ken kapu dei tai kati le, kipu o, kipu in ati. Kum 18 a pat a kei haosa kahi tai. Kapa chu houbung upa hin, houin nana na chu ban kipum ve, kei chapang pa chun school kai toh, khopu kan kom in. Pathen lungset uvin, tuni chan geiyin in 50 lhing deh deh tan kap tauve. Tuchung Christmas ka kaman ni chun kasei tan, in guh mana chengte kahiuvin, in 50 chen dan jong katip tho deh lungkham hih uvin tin, engkong kasem in. Hia chu haosat kiti hi, akiman man haosatna hi, khomo lhinlou hi ti tunin haosanu le haosapa koma kasei nom e. Kapu aneo, kapu noiya pa Nekhup kiti chu, thusei thei tah, vaihom them tah uva chu, khucha ka lungmon in seidoh mong mong lou hi. Hia chu khoisahna le, i unu ham, i ninu ham, i naopa penpen khat muda na i kho hi, paka bil jong min adalhah thei ti tunin. Khoi hon jeh uva chu proverb kasei nom ahi. Nachanu neo pen in jong in nga tabang adel mang thei chu la. Hia chu tunia hi khoi hon vang la uva le. Lulun le kanaovin. Nangni napat in phot phot le nanaote phasa hi. Nangni a kona hi obol a gina le nanaote jouse bol a copy hi je. Keiho cha pasal nga kahiuvin. Kapa Jampun. Thuchang khat sin, nang kouvin haosa ni, hoilang kho chaga ni kilah diu hon. A chu Pa Jampu a pat a kei peng tha kai chu. Tua ho kanaote pasal li sese kho, kho chaga ho ta reng khat cha dau mai ti tuna kasei nom. Kanao pasal nga kahiuvin, li sese le kho thang a pat nao leo thang khun, sap jong kiya, haosapa noiya kiya ti ho, power a so nom, so thei mong mong lou. Hia chu in kitam he ti tuna kasei nom e. Kalou a khampu, Pathen in hamtheina le phalna pe. Ahivanga chu, tuchung kachea chu, khampu hin bolthei tampi nei jongle, Khaipao in asei toh ka khampu sei a che lou diu, kati kit chu. Alungset um a, amuda um le chu. Ahile haosapa chun, meithai jong kilungset, Mahajon te jong kija, hiche jouse chu suhtup a khu ahi. Eiho hi mi kidang te, paka building insong jong ihen jou lou, phailen jong ihen jou lou, thingphung tam jong ihen jou lou te a chu, ahen ni chu haosa te chu. Hichun tuna hi, kum ni Christmas mang ta jong leu chun. Tuna hi government hena, Manipur government in, Jamkholun, nang hi Bungyang haosa dingin appointment kabol tai ti in, ilop niu chu a chu dan kisei pan ahi. Hiche masanga chu khucha kho da haosa, government a da haosa hi nai sai lou ahi. Hia chu SDO pa Jamkholun haosatna dinga hi, koitabang complaint um ta, ni 15 notice abol in. Koiya, koiman complaint bol lou. Bol mala la. Saikul lhanga haosa len hon jong apha e, apha e tia lekha asutpiu. Hiche khu chu hijeh in, agu gal jong kibol pon, eimi tam jeng jong notice bol ding ngai sei le, stamp ho nom lou. Manipur Express ding hi. Manipur Express hi Churachandpur a sim lou te kium lou hin, Manipur Express a chu koi a le mi jousen sim ding. Hiva chu complain um lou le na file u che pan ding ti chun Manipur Express a pan tah a kiso a, boina bei hi la, tuni hi order hung pot ahi ti kasei doh nom ahi. Jamkholun in thil abol thei a lah doh ti nom uva le, Manipur Express editor pa ga dong in lang, 15 days notice na bol hi, SDO pan lam pon nang a so pan lam von ti ga dong chu be hi le. Hichan chan a hi insung uva Lulun te nupa hi Pathen umpi ti jong ka seidoh nom nai. Hijeh chun tunia kipat na hi i khosung uva Manipur government a kona cheng khat cheng ni mu ni jouse um thei tan tin. Dak postman hung lut thei tan tin. Na ji na cha lekha them hon gamdang a lekha thot u chun na khum in ahung li tai ti khopi het da ka phondoh ahi. Phalmun ei la chu chung thei lou ahi. Hichun phalmun a kicheng thim thim le phana tai pi na bol am ti a, Toukong phunga houlimna nom khou uva le, a houlim te insunga chu sap le le hung kisem ding. Na notice u na mu lou uva na sap u na chan sang uva chu, government het khu na hi uva le, nau insung ding mama haosapa na bol e ti jong ka seidoh nom e. Hijeh chun khunom, bengnom in sovin lang. Na haosapa u le an kote su, gam hop ka ga ven. Iti na mang le khoneo pen na hilou ding jong kilang tan. Kholen la a cheng chu lung jong lena lekha hung them e ti jong khucha go koma ka sei nom e. Hijeh chun na lungdon na le na kipana jouseu haosapa toh na kithum ma le, nang kiti chun lai khula na che lai sa khunom hin dan nom um ding ahi ti jong hi. Kei hi ka neo a pat haosa jong leng, Salbung a kum 26 chaga training kai ti jong na lou a ka sei nom e. Lekha ka sim a pat na Salbung a, Salbung a pat na Jineidan, Salbung a pat na New Buljang a 2000 toh kichon phei bep ka hi. Ka khang tam jo, ka pate kho a hi, kho chaga dinmun a, T Buljang haosapa ka hina, sulang lou beh a, training ana la pa ka hi jeh chu, kho chaga ho lunggel ding jong, kum 26 ka training tan, ka pu ka pa khosem a haosa family ka hin, Pathen phattheiboh na ka dang tah mai in thinglhang haosa na hah peh jeh in, phaitol a haosa jong Pathen vang ei boh e. Hichun thungaina kiti hi, kho chaga le haosa te dinga chu, kithungaina, Joseph, Pakai vantil thu aman jing kei jeh a Joseph lolhing ahi. Hichun khosunga jong, kithumanna hin khunom le vengnom le houbung nom asoi ti tunin ka seidoh nom e. Ahi ti jeh in, tuna kipat i kho hi DC in, Mister Jamkhlun Touthang, nang hi Bungjang haosa dingin appointment ka pe tai, ati a, Saikot SDO pa thu a pa, Saikot pan order, Manipur wide order number atu ada ti kitatna kibol ahi ti tunin mipi ahung go ho le, ahung changse le che ho koma, haosapa sei sangin kin sei leng, kiche jon ta ta kin kan seipi e. DC in, Manipur government in, dit kiti mong mong kho hi uvin ti ahin, a file hi lha thum a delay. A tham ngam um lou. Staff jouse jong lungdong. Ahinla, DC pa Jamkhlun lungset in, thil jouse check abol in. Check abol soh a kithi ponte ti phat na pehdoh ahi jin. Jamkhlun hi Pathen in aumpi jing ati hi. Pathen holou beh khat DC in, hithei lou ding khat. Akoi, akoi, akhol, akhol a. Hiche vang soi kikai le, i sukha ponte ti hetna abol hi. Aneite vang ahi ti tunin Pathen anga ka phongdoh ahi. Hijeh chun, ka sopite ho, tuni i kho, i bol u hi. Ajou a pastor pa in, a Bible chang sim hi loupi kasai. Themthu aphat a le kho pha ti kaseidoh nom chu. Ti bol jang kasah nu va chu thempu kidang pu le jade kiti sabol pa hi. Kapu na kouvin ahi. Kapu na kouvin, kei chu haosapa tupa kahi jin, leingan ne kapangin. Siphung noi a jung jong hi tete, ale na len, ka dinna sese thingphung din. Hiva chu lei Pathen houin ipui tauve. Hiva thempupa thusap chu kidang kasai. Sei le la nui so so na tin, nui jat le le sei doh da tang kati. Kapu hi thempu hi jen kihong themthu phabep kana thei. An sap, an sap le khat an chop kan chu. An chop kan phat ipi chapang kahi ta dem. He pu, na themthu na sei lou khat um kati an ma. Thei na hiu le kisei tang u. He leu le ba na koi u ham. Ta kei chole va dom lou kapu chu vo ko. Nang chu kei va themthu thei va pa ning ko tho tho. Anga chu kena dan han. Chapang cha chu e pu ni von lang ni ngaidam tan kati. Kei ni von lang ni ngaidam lang aban sem kati. Jongsan chapang. Hichan chu nasei thei kit nam. Kiti kit ne. Jongsan a chung kithah pat kit kei. Hia chu Pathen hou lou la hana kho sema la themthu ngai. Tuna Pathen hou nunga tuna thempupa Bible sim chu loupi kasan. I kho vidin jong dam hoi hoi kati. Asunga cheng ho dinga kasei nom hi chu. Kho kicheng che cha hiche Bible cha. Akiman man pastor le kiman man thempu na sim kha lou e. New Bol ja nong khui si Bible chang hi. I kisim den u hi. Adanga kachen u sa kaja kit lou hi. Hichun Kebung Jangte. Vana kona phattheibohna. Milui ho themthu kisam den na khu nei jiuvin. Na vang apha ve ti class ma di hen lang. Kei hi, nei ngaidam diu ahi. Hilai kho i chohna pauvin jong, Lailoi phai a kin anei. Achapa na kho a kin anei. Hiva hi amani kisatona kei hi, peon toh kabah lhah ahi ta. Khat katupa khopipa. Khat katupa hi, ahi tenin timing kitoh chana, Sugnu le Bungjang a program isem an jeh ahi, hita hi, kilou sot sot na, khatcha sul a se lut deina um kahi jeh in, tuni hin achaichan, kouma le, Lailoi phai langa, i authority secretary nalai, anu konvet le, kaboi ding jong kakihe nin. Hichu mi nu louna la kache dei jeh in, Kasei jou phat le, lungset tan chuti nei pe uvin lang. Baro le khang kipat teitei le in a ngah uve kati hi. Kitemna nana chu mipi le khoneiten nei lhakang uvin lang. Hitoh kilhonin, pon chun la vo, la. Churachandpur DC le, Saikot SDO pan, Jamkhulun hi Bungjang haosapa ahitai ti order aso toh kilhonin caretaker chairman hina neikou jiuvin kei jong government level a haosa mong mong nahi napu napan haosat, pon Sunday na haosat nalah chu tunin haosa tahtah nahitai ti aneipi toh ngon hen lang pon san hi kaya chi be son ho. Lamkai ni tong lang, silkhom u te kachang in, hilouvin. General Secretary pa, hung dingdoh in lang, Vice pa hung an. Vice pa lu tho thong an o. An tho. Secretary lui pa. Hiche hi, Churachandpur te le, ati san na koi te lu area chief san ho. In pon kasilpi uva le, lungkhamna nei te hi ve. Haosa kiche mong mong, nei tai ti photchetna kan bol diu hin tin. Pon hin silpi uvinge. Hichan chu hihen lang, ajouva, mina ka mention lou khat. Hiche kho chema pat a, pan na la jing. Jangphai haosapa, Pu Paokho. I kipatdoh nau le, hung kitepdoh nau Pu Paokho jin tunin. Kho hung a na hung a, na tahsa tah um jin. Chief guest hi nan vailhunna le na chunga kipa thu kan sei. Ka kipah e chan chu tate. Kipa men, Pu Pu Khaipao, phattheibohna ochang neipeh jal un, nangma jong damsot in. Tun, lasahna khat ana hong u hitin, program a chun, Nu Hoineiting Touthang kiti ahin, ama hi kin khat nei kit a kilom in, sa kithana nei jeh in, ama khel in nungah Lily phat kahin pe in, hiche kilhon chun, cho om ho, lhacha hon jong sa nanop thei uva ahitai ti hi kahin sei e. Hello. Pathen vahchoi la di, Pathen vahchoi la neipuihuina akidang e ti la chu kahin sahdoh ding ahi je. Ahinkho hi kagel jiteng, aphatna kasim jou poi. Kasetnan jong eipam pei poi, lungsetnan eipui jinge. Neipuihui dan akidang e, naphatna kasim jou poi. Chonset thina chang ding tahsa, huhhingna loupi kachang. Hinna ima kanei jou poi, kahinnan neilungset e. Chahina jong chang dia lom lou, ngailutna chang neisim tai. Neipuihuina akidang e, naphatna kasim jou poi. Chonset thina chang ding tahsa, huhhingna loupi kachang. Kakipah in kalungmong e, vannoi jing anei jou poi. Neipuihuina akidang e, naphatna kasim jou poi. Chonset thina chang ding tahsa, huhhingna loupi kachang. Kakhulchinna kachei kah in, Pakai din hing jing inge. chomsahna Pathen phatthei boh peh tahen. Houlimna abanban a nei pet diu ti kilhon in, chadon toh. Tuin akhatsanna houlim dingin Pu H. Doungel, Chief of Saihenjang. Tuni chilai kin loupi tah khat a thuseina, houlimna ding phat eikipeh hi mantam kasa e. Program hin gong ho chunga kipa thu kahin sei masa ti hen lang. Chule hitobang hung kivondohna hi Pathen phatna jal a kivondoh ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Khobol hi, khobol jouse hi koima adepang chailou umlou ahi. Nomsel a kho kaboldoh e ti hi aum kha jongle, kah lah khat ani touna hin tin, alhangpi a vang chu mi atamjo hin khobol hi atehpi ahi. Bailou ahi. Gamla a in mun a hom a atong neh chu abai abai hi chu. Hiche a kakiseimo iti ho chu asum muna dinga kiseimo hi. Thupi behseh lou. Ahilouleh gamdang a jong chu sumpa paipai ho lah a gam neite toh ikipeh to a, bat le tham jong ikihouto a, date fix ibol a hile kichai jeng chu. Kho hung hi phat le jat chom beh jeng, hui nun kikhel jeng chu. Hui hoilang a pat a hung kinung ham ti kihethei ji talou chu. Hia chu eisanga mason, eisanga hetcheh ding ahi. Thil bai hilou beh ahi. Football pehna a, vetsahna a, World Cup kichem ho jeng jong khu, hilai dunga ve hon jong, hiti khun peh le, khuti hin peh le, ti kisei thei chu. Ahivanga chu eiloi chu World Cup ma ave a jong kakijao pha nai sai lou. Akichem a kajaona ding vang chu le vana ga hi jeng ahi. Hiche vana ga ho jong chu kive a hiti hin peh le, hilang a khun passing bol le, kiti kit tho hi chu. Hia chu khosung, insung hi hen lang jongle, khobol kiti hi, akhobol ho loi oimo hi, bai hi a, tosot ha ahi. Tuna kin, jang kei kei a kasei kit. Ale, khat le ni koma chu lungtheng tah a thu isei a jongle, ilungthenna chu hoilai ham khat na eima in akan kit inte. Jou isei toh mo jongle in akan kit inte. Boi hoi tah chu khobol hi. Hia chu khobol khat, khobol til khat. Atosot dinga lom ho in son louva aseiset kiti chu. Seisetna ding chu bailam tah chu, hahsa lou beh chu. Mi seiset kiti chu hahsa lou beh chu. Mi seiset keu hilou, haosa seiset kiti chu bai dan chu. Khosung hung kivaihom a hile, akituh mo ni a hin, hung kihou thei hon na dinga chu haosa an dem hon a hung kihou doh hon ding. Kho tah khat hi chu. Ei jong kum 13 vel bep hi vanga hi, thil phachompi hung kituh ta chu. Ale Silver Jubilee, Golden Jubilee, Diamond Jubilee hung hi ho loi. Apu khang, apa khang, apa na haosa ho loi, ipi pi an tu diu tam vang chu. Tam lheh ding ahi. Hia chu, hilai kho jong hi ahung kiphu til a pat na chu ichan gei ana gim ding u ham, ichan gei ana chol ding u ham ti chu hetsa ahi. Uphu a sum kila a bank a sum account na sum withdraw kibol a gam kichol hilou ahi. Hichu koi koi jongle poimona angaikhohna um a kho hi kibol cheh ahi. Khobol ho hi sum anei vang cheh cheh hilou ahi. Ti jong hi kaseidoh nom e. Chule khobol haosa ho, tosot sanga gadem teitei jong hi trophy hilou beh ahi ti jong hi kaseidoh nom kit. Haosa gadem a, atosot thei dinga lom tah hon, son le hela adem toh, ataimo toh gakop kiti ho loi chu, ana ve ve leu chun. Adang vang kahe he. Kum 60 ahung val phat u le ahinkho che dan u kihe ding chu. Chuvang hi, themgao vang kahipon, themgao ho lah a khat dan in neisim uvin. Hichu mihem khat chun anu le apa jong chu atosot dinga lom tah chu atosot louva, ama minu le mipa lhingset hung hi phat a chunga ga kihe. Hitabanga chu thil hi um thei. Tunia ken thangphat kasei be nom chu, hiche phalmun hi, ka Pu Khaipao in, ei he Alun, nanaote ho hi themkhat nana houpi ngai inte. Chule naote ho in a, ahung jing uvin ahi. Hijeh chun kei jong kaloinu toh khatvei kahung, nilhah khat hi kihouna, thil ning thil kah ho hi abonchauva ahi. Insung thu in kihouna ahi. Hiche jou chu, lhani jou lang nung hin, September 14, 2024 nilhah hin kihouna khat hi akinei kit e. Chua chu, a meeting a jao lah a chu, ami upa pen tah chu ken meeting chair kala a. Tua VS Secretary Ginboi hi recording secretary a koma. Chua chu kilolna themkhat ana um hi. Adang ho chu kisimdoh jong le, Ginboi simdoh dinga, hichea kaseipeh khat chu hin simdoh le chu. Meeting a jao sese. Phalmun khothua insung thukhena katiu ahin, hichea chun kilolna thuphon khatna nina tin kapeuvin, kilolna thuphon anina hiche kah a hin simin kati. Ucha pacha kiphatsahna dungjuiyin, date 16 September 2023 ni chun, akhomin dingin Phalmun tin minsah ahitai. Ahinla, Phalmun khomin kisah nia kiseisa banga, khomun det thei na dinga khonung le khodetsa khat toh kikheltona ahung um kha le khomin hi kikhel jeng ding ahi. Hiche nilhah a ka ucha pacha kihoukhom ho chu ahile, Pa T. Jamkholun ahin, abana Pu Paokhoim ahin, athumna Pa Thangkhou ahin, alina Pa Letkhopao ahin, angana Pa Jamkholal, agupna Pa Nehkholal, asagina Pa Jamkhogin, amaho cheng hi ahiuve. Hicheng sese chun meeting toukhom a, hiche toukhomna chu kei chairman kahi. Chule adang dang jong, hiche Phalmun khu hung kitundohna a, sumpai thu hihen lang, lunggel kibah louna hen lang, ijakai jongle, hiche ni meeting a chu thukhena kinei a, tua pat a chu hi um talou ding, suhthengna le thukhena jong ana um. Hijeh chun tunia hiche kin kibol hi tua thukhena thuphon hung kisimdoh nungjuia chu, ajouva chief guest pa ka Pu Khaipao in hi asei banga chu, khu hi register deed ima um thei talou ahi phat a chu, khu ana umsa khat chu holna thei dinga insung kihouna kot ana kihong a, hiche dungjuia chu hung kitol, hung kitol a tuna hi Phalmun chu Kebung ja hung kisah ahi. Hiche Phalmun Kebung ja hung kisah hi Jamkholun in ama individual a athanop man a abol ahipon, chule ahoidei man jong ahipon, hiche tehse pu jaona a meeting in resolution kipass na, khomun dat ding le hoijohna dinga chu khonung le mun dat, kho dat khat um theina ding joh chu min khel mo ahipoi ti hi kisei hi ti chu. Avel a tunia hi, hiche meeting a chu kei chairman kei a chu kaphondoh ahi e. Chutoh kilhon a chu, koi koi hijongle, hiche lai thu a hi ipi ham, hi lhagao um ding, ahiloule suh le sah, tui toh tui lu min pha ama jongle, hiche resolution a hi akan ahitai ti hi kaseidoh nom kit ahi. Hichun ana kiseisa resolution khat tunia pilhin ahi jeh chun, chule hiche kho hung kitundoh a pat a, Elun in jong tun le dopma ana nei, U Khaipa uvin ima jouse ahin boipi a, ama ahungdoh ahung pang kit a, Area Pastor pa thempu in lhandohna anei hita jeh chun, K. Bungjang hi Pathen phattheiboh hung chang tou peh inte, hung pilhing tou peh inte, ti chu kasei nom ahi. Chubana, achuba kasei langa le lut kit le, kho le veng hi ahat ding idei ahile, chanlou beh, suhhat mo ding iti ahile, bailam tah a kisuh thei jeh chun, khosung miho hin, khosung a hi, nalung u ahan le kitom uvin lang, athu seito uvin lang, noh kiti hi nabol lou ding kati. Noh kiti hi phat lut tah a chu gajol lungdamna ding a phat lutna lut, noh jong chu bailou beh khat kit ahi. Hijeh chun ken vang ahithei a le, Sahenjang a phat noh ho katon. Alunghang um a le hungin, nalunghanna chu ajih seu te kati a. Hita noh a, adon don a, thu kho le a, thu phut le a, ama langa hi kisel a, blank file bol le ho hi thulhing a kasim lou chu. Hijeh chun, hilai K. Bungjang mun a jong hi ahithei chan a, u le nao, khothah sat kiti chu lhasetna thei jong tam, lunghanna thei jong tam, ahilouleh minphat minsetna thei jong tam. Hiche kah lah a hi lamleng le a kivaihom a khosa ding ahi jeh uva chu, eima le eima datchatna i um ding u. Hichea chu i lunggel u kibah louna ho aum a ahile isei khom ding. Lunggel seitup mo umlou chu. Hijeh chun lam ijot ding u ahi, ti hi achaina kasei nom ahi. Kipah e. Ani channa houlim ding ahin, Pu D. Paokholun, Chief of Laiyangphai hung hi ding ahin. Pathen phattheibohna jal in katupa Damkholun in kho ana sat chu tuni hin ipi ta jongle hondohna thei a Pathen in ma eipui jal uvin, Pathen thangvahna kahin pen, chule hiva hung ho jouse akima haosa ama chan khompi ho, kou ho ahin, mipi ho ahin, chule pastor lamkai ho ahin, nabonchauvin Pakai min in salam chibai kahin bol uve. Kakipah lheh e. Katupa Jamkholun hin hilai asem hin, He pu, ken jong kho kasem ding ahin, Laiyangphai kho ken neisem e, ati. Kei jong, henge, katupa nahin nang bol ngai nati ti chu kei kadana ding aumpoi kati. Aman, nikhat la sa hung that ning kati, ati. Kei jong kaham poi. Veikhat chu sa tha ding thu asei phat chun, Lun, sa tha bol hih. Eikiphatsah lai ding e. Ama vang hetpi ding e ti la cha um in lang. Sa tha vang chu bol hih in. Kho nei nailou a sa na tha ding vang chu na pupa ken vang ka welcome poi kati le. Ama jong kipah tah in cha ahin dong. Ken jong henge katu Pathen phattheina boh hen lang kati in, ama jong kipah tah in. Amen. Ka kipapi lheh in. Chule tunin ka vetna le ka tute, ka tute ti kati. Ahilou le, ka insung mite kati le ham. Ka hetna petna haosa semdoh ho chu tamtah na mu ve. Henkholun Mongkot haosapa jong hung chu na. Hung hilou ha. Hung e, hung e. Ama hi Laiyangphai kana chen pom ti. Ka chate hi in. Ama hi ka ginchat lou beh in, achen kho nom tah ka sem doh. Khosunga um lai chun ima bol thei a kana gel lou hi. Ama hin, mi neo khat kisa, thei thei kisem. Ahile, khopi khat a ka sem doh, ka kipapi lheh jeng. Ahile, ajou a thusei pa, Henkholun, Saihenrang haosapa chu. Ka chanu toh, te toh na kichen. Amang Laiyangphai hin kana um khom hon. Laiyangphai a ka gam pari khat chu ni pen lang ken jong kho kisem e ati. Pasal khat ni kho sem ding le pari khat na koi chen thei ding ham. Na sem ding ahile gam ven lang gam ven tah na kisem ding ahi. Anu i, ka pu ni, aphal poi. Ken ka phal ahile pari khat na chu in 10 val cheng lou ding hi chu chu. Hithei lou hi kati. Alhai jal in, Saihenrang gam aga sem e. Kho nom tah, gam nom tah asem doh e. Ka kipapi lheh jeng e. Chule, ka tute khat ni sei kit te. Ka tupa Lhukhoyang jong hi. Ama hi Salbung a kana cheng khom a. Elang in kho khat asem kit tan, haosa hi kit tan ama hi. Ahile, ka kho koma khun, ka tupa Holman, ama chu hung ngam o. Ema kho lam ni. Tuni haosa tamtah ka tute kisuto. Ama jong hi ka sopinu ahi, ajipa, aji chu. Ama jong hin, kholai khun, ka koma khun, kho hung sem in. Ka gel a ahile, ka kipah lheh jeng in. Hiche lah a chu ka tupa Jamkholun hi anunung pen ahi. Mi nga channa ahitai, ka tute haosa, khosem ho chu. Ahile kei jong hi, Mongken a kana cheng. Mongken a kon chun Salbung a kana cheng. Ahile, haosa ding kana gel pon. Ahile kapa hi Mongken a kon a hung in. Hilai gam beh ka choh ho chu, gave te. Na gam beh nei ho chu ti. Hiche suh ho ka vet peh ahile. Kapa hin, Paokho, Nemphaning, ka loinu toh ipui hon a amun ve. Nilhah in, ken Pathen henga na tao kit in kati. Kei Mongken vai kana pon, ahivang haosa te chu, i u te u hin. Kho hin sem han ta na. Taona iman, ka luchung na ko. Sot tah taona iman. Kei chu, ka ngapcha poi. Tua i chate lekha sim ding. Hibang gel khoh lai a, kho ka sem a i kati ka nam kha. Ahivang ima ka sei hi. Ahin kapa chu in lang a che chu kile louna hung thi ta. Chuphat le kei le ka loinu chu jan ka kihou khovah hon. I pa thusei i ngai lou va ahile i vangphat lou ding ahi. Ama chu adam sung in he pa, bol thei poi, ti hen nang ama la, ole, i ti pi le pha. Min Pathen in hichan gei i taopi a chu ei na, i bol lou va ahile, nung le kisih ding ahi, kati hon. Salbung a ka in chu ka dalha. Hilai ahi. Gam beh khat ka neh chu. Ka hung cheng tan. Naga gal ahi. Churachandpur gal i nei. Ka gal thei na chu sei thei. Hijeh chun ka gel a ahile. Ka pan. Kum ijat ham nung chun ka gel in la ka pa jal a Pathen phattheibohna ka chan chu la ka bol. Khopi la khat ka bol. Hichu kum seh le hin ka kho hin khopi maicham kabol in, kapa la chu, lasa themthem ho kasa sa. Mi ho jong akipah lheh jong jong. Kei la hile, kei bah kai katute ho jouse haosa hi lou jong tai. Ka insunga mongkot pa jong ahitai. Kakipah lheh jeng. Tuni hin, jan hi chun Lulu nahung he pu. Kho hon ding kati e, ati lekha eipen ahi. Akikhel jep khat aum. Kana min sah ho chu L Phalmun kati ho. Ama chu K Bongjang ati. Kei chu kangol thim. Kagel gel a le, Khaipao kadoh a le, katupa Khaipao kadoh le. He pu, itupa chu hita kasempi ahi, ati phat le. Ken jong, chuti ahile, tuna hi kei jong kache tei ngai ati in. Kakipah behseh. K kiti le, B kiti le, kho chu akhoh poi. Ilungdong kisah thei keu, Laiang phai hi kana sah ding chun, Laiang kiti hi Chassad te amin kibol da khat ahi chun, Laiang phai kasah ding hin Chassad pa kakou, song kaphut. Chassad pan, aman Laiang phai asah e kaphatsah pi ti song kahon sah e. Ahi chu Chassad Inpi min chu kei aneo jo le ring kaphah di chu kakipah le. Chassad pan phatsah pi na, itum pi na chu. Cross phung kabol a, welcome phung katum e. Kakipah lheh e. Hitobang chun katupa jong hin, pu le pa vangthumpina, ngaichatna a, anti hin, a Laiang phai khu khal khal ti hih jongle, asah mo ahipoi, ahivangin ngailutna ipi ma hoi sang kasa. Kakipah lheh jeng. Hijeh chun, ajouva kapu Khaipao le katupa Henkholun in athusei hon a chun, khochen di dan, jil di dan, coaching abol hon. Kei vang coaching bol pon kati, ama themsa nante kati. Ama di hil jong chu phai a e. Min haosa khat a sem thei a le, ama bana Pathen bel pon le aphai. Pathen nabel a hile, ahimo khat cha pon, Pathen nabel lou le, nakisih le hi. Ati nading doh. Hitobang kaja kha poi, kaja kha poi ati. Phung langa che tan, kaja kha poi ti. Kalungsung ahi. Asei kei jong. Houbung upa hina chu thupi sagi kahi. Pathen jal chun haosa keu louvin houbung upa hina hung. Tuni chan gei ka houbung a jong hin, houbung chairman eikoi nalai ka committee ho. Chule Pathen jal in EC a jong hin, numeite chairman kana pon, mission te chairman kapotu. EC a assembly moderator jong eina lheng uvin, executive chairman jong eilheng uvin. Koitalui area jong kum 3 chairman kana pon. Kagel a hile, hiche chun kakho jong aboi pi poi. Mihem chun Pathen ibel phot na hile, aboi kiti chu umlou ahi. Ajouva lamkai teni ahin sei boi kiti ho. Kei Pathen jal a kakhosung kahe kha nai tute. Ahin tah kahet pen chu kani leibol um ham umlou ham ti pa hi kaboipi pen. Kani leibol ho vang chu khosung nachen lou ding ahi kati. Adang vang chu kinahpi ding jong kanei hi. Eidem jong kahepon. Pathen jal a chu kachunga kingai cheh in kahen, kakipapi. Ajou a Lunlun le Henkholun asei chu ahile, thil tamtah atoh lhon hiding ahi. Pathen jal in kei vang chu hitobang katoh hih nai, Pathen kathangvah e. Hijeh chun katupa jong Pathen phattheina boh intin, kho le veng nasem hi Pathen vangbohna a chu kholhing tah le kholen tah nahung hi dingin jong Pathen phattheina boh hen lang. Kei jong Pathen jal chun kho kasem til chun in 20, 30, 40 ho bep man kana nei. Pathen jal chun kamang chal chal in ahile, tukhun cheng jou kei leng in 300 tobang kacheng thei, Pathen phatthei boh kakipah e. Tutu khun a 100 le ijat kahi diu ham, 150 kahi diu ham, ijat kahi ding ham, kakipah e. Tobang chun Pathen jal chun tunia kei jong kakipapi lheh jeng hijeh chun, aman jong pupa nanga kona khochon le ati, kei jong apupa a chu ami ipi kisah ta jong katupa kho ahi. Kipapina, Pathen phattheibohna adonna dingin bel khat in pe uvin kating. Seithang le Kakai ngan Seithang hoiya um am? Seithang. Amanin bel hin chu hen lang, katupa le aloinu chu hilai hung ding hen lang. Keihon jong Pathen phattheibohna vang kaboh nau, vaiche kahin pe diu ahi. Hiche bel hi khosung, vengsung, insung vangbohna ana nei uva, insung miten jong adimdima bu me ana kihon theina diu Pathen phattheina boh u hen. Tin khosung vengsung jong Pathen vangboh nachan theina diu phattheina boh tauhen, tin aputen kahin pe u ahi. Abana hin houlimna hi SDO staff ho ding ahin, ahung kalsong khat toh um am o? Umlou ahile tun la khat ana ngai u hitin, chanu Reboda in lan san tin hiche kah lah chun, TPO kichom sem louvin TPO in ti jeng kating, Guwahati ho angsung hijongle lamkai ho in phat ana lo diu jeh in la vahchoi la khat ana ngai u hitin, chuche teng le TPO lamkai ho phat ana kilo diuvin hetsahna kanei ahi. Pakai nahi, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan neiphut neiveng Pakai, naphatna le neikhohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan a kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou aneitu in neikai jinge. Kose tase lah a eiveng nangma nahi. Thina thei mun tamtah lah a eivengbitna u Neipuihoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan kangaito le, kichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna kalhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahim o ka Pathen, ka insung jong ima hilou. Kichan channa neipuihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan kangaito le, kichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan kangaito le, kichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen chu vahchoi nung jingin. Tun TPO, Churachandpur Branch ho kan kou ahi. Aop jong la ha pen a pen de kati. Conductor pu in program an sim lha a chu houlim ding tampi um la a panglou kihi vang chun phat a ga kithum le. Achang masa langa in pui kha jeh in achunga kipa thu kahin sei masa. Tuni nikho in hiche ka sopipa aman hepai ti jeh hin lam pulun hen. Hiche laiya khothah khat ahin semdoh jing hi TPO mina chu kipapi lou theilou ahi. TPO kiti chu Touthang Phungpi Organization ana hi ahin masanga chu. Khatvei chu Phungpi hi People's in kahin khel uvin. Touthang People's Organization mipi kiloikhomna asuh in. Phungpi kiti ahile, phung upa ho hile kilom tah ahi. Ahile, mipin alhen doh doh chun apoh jeh a chu phung upa ho hi phalou. Mipi kiloikhomna joh ana hi. Hichun tuni nikho hin hiche ka chapa khosemna hin TPO min kei kahung ding kha. Service neocha katoh, kahung pension a, koiman eidei talou tham kati le, ka inkoten lamkai eipansah u. Hijeh a chu tuni nikho lai hung ding kahi. Ading masa ho, houlim kangai in. Hiche ka chapa Jamkholun hi, apa khanga jong, ama khanga jong, achate khanga jong hita hi, pute lah jenga hung lhai jeh hin, puten angailu behseh uvin. Pute, ama pute hi, kei nupate jong ahi. Angailu behseh uvin. Ei jong abang ho lai kicheng hen lang le hichan gei a hi, ingailut mai thei uve. Hichan gei ngailutna akimu jeh hin, Touthang umna lam ahet phah lou ta, Touthang ei lang a kihet lou ta chu. Hijeh chun tuni nikho hi, Touthang ahi ti hi kahung phondoh pi. Hihin, ama jong hi, hitia hi ana um um a, tua mi bol tabang bang kiti le na. Hiti tabang khobol kiti pa hi, ahoulim masa hon ahahsat dan asei uvin. Hahtah bah ding ahin. Hiche tobang hahsatna ijat man lang hijongle, aman jong kho khat ahin boldoh jeng hi pasal kasa. Pute khoa cheng maimai kiti henlang hile, pasal kai behseh lou khat jong chu ahi thou ve. Tun vang, pute khoa pat a kho khat ahin semdoh jeng jeh in, apasal e kati. Tuni kho hin, ama hi chomkhat chu upa jing a jong hin ahung cheng pa in, chang chun kingailu tah in kana um hon in, Salbung lang agei nung in jong akah kah le kakikholai len tu ji hon e. Ama toh kingailu tah a kana um hon e. Hiti chu ahi in. Hichun, hiti tobanga kho hung kisem pa hi. Tulai hin, eiho, Kukite kiti henlang hile, khosem dan hi nasatah a hung kikhel khat. Revolution lentah khat um hile, kilom, chiptin sip mai. Masanga upa hon kho asem in, tulai a anei jou hon kho asem. Upa hon kho ana sem lai a chu, kholen um jou lou chu. Thinglhang kho ijat khu na. In 20 chu kholhing a kisim ahi. In 50 lhina le kithang ahi. Tuhin lamlen pamphei hin, phailei jouse kho soh tan. Anei jou jousen ahin bol tauvin ahile, in aja aja soh tan. Hiche phei a jong hin, acheng lui ho hi in 100 lhing katam lou lai u chu. Khothah sem jani dunga hung kiphut ho jouse, 200 300 lhing gam tan a. Hiche ahi. Chule chu ama jong apan jou jeh hin, tuni nikho a hi TPO min a kipa thu kahung sei u ahin, present khat bol ding kati u ahi. Hichu kaloi teni, TPO lamkai, tunin, mi thum kahung uvin. Amanin hin choi hon henlang, Finance Secretary Mangkhou le Treasurer Helkhulun hung hon henlang, hiche hi peu hitin. Aman jong tunung tuban le TPO aja ahile, one three jong hilou ding, direct three ahin bol angai e, ti chu katepna ahi. Sei hung sanpeh le kipa um inte. Che kasei pum in ka inneipi jong hung henlang, aman jong pon khat kasilpeh nom e ti jeh in. Ama jong keiho phatna hi, an che gop khat hung kilhah ding kahin ti me. Kipa umin. Houlimna ana chi jom son kit u hitin. Tunia kin neipa ka jolpa T. Jamkholun, tin apupa, apute phat khat min peuvin ti jeh in, ama kahin kou masan ahi. Pathen lungsetna jal a tuni nikho phat tamtah ho muthei le mangthei a i um jeh uvin, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Abana tunia hung khom ho jouse ngailutna jal a hung jouse, pute hin nadol in, nabonchauvin chibai kahin bol man poi, tuin insung thalheng in chibai kahin bol un ahi. Kakipah mama jengin, hitobanga i gamsung u boina um henlang, thina toh tamtah um henlang hijongle, eihon hilai muna i chenna diu, i kho u, hitobanga lut thei a, maicham sem thei a i um u hi kagel a hile, kipa um kasa in, i Pau Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Chule i program uva dungjui a hin, a inneipa hiding ahitan hijongle, kondang in phat eihin pe jeh in ama chunga jong kipa thu kahin phong e. Tuni hin, sei ta ding leng, kei hi, eihe jong nam diu ahin, eihe lou jong nam ding u ahin. Kei la mong lha man um kahin, Kapa chu Haojapao ahin, kei chu Seipao kahi. Kapa te hi pasal nga Pathen jal in ana hiuvin, kei pa bana pa Haotong ahin, Haokhotong chanu lah a atahpen Ngaijalhai ahin, aman ajipa toh kithoa, anu le apa tile hen, atepi le atepu toh kitho khom uva hitabanga hilai mun phatecha semdoh theina dinga kihoutoh a nahin toh hi kagel a hile, kakipapi mama jeng uvin, amaho chunga kipathu kahin phon ahi e. Chun, hiche toh kilhon a hin, amahon jong eihin hetsah uvin, He pu, tuni nikhoa program kanei diu ahin, neihung lhahpi uvin, maicham semna nahung diu ahi, tin eihin tepnau chunga hin, keiho jong kipah tah a kahung u ahin, hiche toh kilhon a chun, tuni hin kipana jal a thilpeh jong kahin nei diu ahin, hichea atahbang ahin, akinepnau phutdetna Pathen ahin, Pathen ahi bangin, amaho jong phatecha dettah a Pathen mina pang jing dingin jong Pakai minin kahin temkit u ahi. Tuni hin apute ho jouse kakikem pouvin hijongle, apute ho jouse in, insung minin ngailut thilpeh kipana jal a kahin pe diu ahin, kim hijongle tunin Lunkam khel in Thangboi aumin, Thangboi le Seilam hung hon intin, thil chu hin choi hon intin, chuchu kahin pe diu ahin, hichea hin kipa nikho, thilbol loupi tahtah anei nikho uva, manna thei thei a ana man uva, khosung mite ho, houbung mite ho toh, nekhom donkhom nia ana man ding uvin, bel khat kahin pe nom uvin ahi. Chuchu kavangpeh nau, vang kahin thumpeh nau hintin, Pathen in akho u phatthei boh hen lang, hamphatna ana toh jing uhen ti chu hin, amani ani lhonin hung hon intin, eihung sanpeh uhen. One, two, three. Kipa umin, pute phatthei boh achan jou toh kilhonin, tunia kin neipa, kajopa phat kahin pe tan ahi. Amasapen in, hitobang phat mantam tah eimusah uva hingjing Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, chutah le tunia song eihondoh peh u ama um ta hijongle kapu Khaipao hin, kin thempu a eipanpeh u Pastor pa Reverend Helen, Area Pastor pa hin, lhang haosa ho le tunia amun amun a u le nao haosa, semang pachong, nu le pa, u le nao, loi le gol, na phat mantam tah ho nahin dalhah uva, hitobang program emergency tah a kigong hijongle ngailutna neitah a nahung lhahpeh jal uvin, nangho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin, chule kangailut nau le kajanau chibai salam kahin peuve. Tunin ECA head office langa konin jong finance secretary pa jong amel kamu na hile kakipah lheh jengin. Tuni hin lhang haosa ho ahilouva le area kiloikhomna tahsa lam hihen lang lhagao lam hijongle lamkai ho abonchakeiya ahung sohkei diu hi kanomin, phat kibichin lai hijeh in amaho jong ahung soh thei pouvin hijongle ahetpi dinga khat le ni chacha hijongle nahung theiu hi kipa um kasan. Ajeh chu khumin ajouvin ka u le kapu in asei hon tan. Phalmun a kona Bungjang a min hung kikhel ding pa chu ECA head office langin jong ahet tei dingu le amun tah a ahung lhah tei dingu chu kadeisah in. Chutoh kilhonin kivaihopna dola, lhang haosa ho le lhang sunga sakho thudola kilamkaina hon jong ahet dingu kanomin. Hijeh a chu tuni nikho a kipatsa area ECA lang hihen lang hoilai hijongle formal tah a lekha, hiti hin akikhel tai ti ahung kipeh lou kha hijongle, neina hetthempeh uva, L Phalmun hitalouva K Bungjang tia neihin peh jiji diu hi Pakai mina. Head office lang ECA lang hihen lang, area tahsa le lhagao a kiloikhomna ho hihen lang koi hijongle u le nao hon ina hetthem dinguva Pakai mina tepna, taona kahin nei hintin. Thu sautah sei dingin kakigong pon. Tuni hin, khumin ipi dinga insung kana kilolnauva kasei khoh khoh u ham ti hi neocha khat ga minphah tadih le. Phalmun kiti chu government record na jong um thei lou ahi phat chun hiche hi akikhel lou le thei talou ahi. Hijeh chun government record na chate ho, ahilouva ahile naote ho, lekha sim ho, scholarship angaito got uva hijongle, tribe income, domicile ho alah got uva hijongle ahithei pon. Hijeh chun kakingaito na hile, imu thei louvin kaum tan. Lajangphai mina akilah a hijongle, a Lajangphai khoke akihi vang chun, akhosung tah a cheng akihi lou jeh a chu, tampi hin eiholmo dingu kahen. Ahile, khomi ho jong aboi tauvin ahile, hijeh chun. Chuvang hi, tin ka u le ka pu koma ka lunggel ka ngaitona ho jong kana sei in ahile, chudungjui chun amahon jong, einoppi uvin, aban ban in ahi dehset in ka pu Khaipao vin, atah in eiboipi in ka kipah lheh jengin, hijeh chun kho hi amin K Bungjang kiti hi hung kiminsah lo ahi. Hiche hi Pu Gaopatili le Pu Thanghal te kho ana hin. Hiva kona chu Pu Ngamthang Thanghal ama hin ana sem ahin, 18 May 2005 a hi, deed ijakai ana bol a, akho hi, government record na ana um ahitan. Abana Pu Thunkhothang Khongsai in ahin kilah kit in hiche kho chu. Ama konin eiho ihung chang khauvin, ivangphat nau khat ahi ti kaga phondoh hin tin chutoh kilhon a. Tuni nikho a kipatsa hi, khomipi hon jong, Aadhaar card hi tahtah ahilouva ahile ijakai jouse a imin u, ikhomin u, i address ho chu K Bungjang tia hi ikisem phat thei u ahitai ti jong chu kaga phondoh hinte. Chutoh kilhon in tuni hin seinom tamtah um jongle, ajou tengle kanao Ginboi in kipa thu ahin sei langa, ahin sei tha dingin ana ngense tang kating, tamtah hin sei pong kating. Kipana jal a, kho le veng kisemna a, lunggel ngaitona eisenkhompi, tha le jung eisenkhompi, tohkhompi, pute ho, pate ho, ahilouva ahile loi le gol ho, khat le ni hi thilpeh kapeh nomin. Hijeh chun kabenu nakigon jou ta ahile langa hin nathil nalo ho chu hin kichoi inlang. Ahoi, ahoilou thil chu mahi. Inam pon lah uva aman lupen a igel ho. Hiche ho hi pehdohna khat hin nei inge kating. Amaho hung jing laiyin, ajouva vahchoi la hin sateni, asa masapen nu chu kachate lah a anina ahin. Abana hin sakit chu kei noiya pa Houpu chanu aneo lang ahitan. Tuni hin midang min phah lou beh a keiho insung chate ho, naote ho artist a kahin man jeng u ahin. Ti chu neocha khat ina hetthem lou ding jeh uva koi ahi de o ti i um kha uva le tia kahin phondoh ahin tin. Amasa penpen in, tunia minister lai panpi pau, Pastor pa Reverend Helen, lungset ten lang ahin, hung dingdoh in lang, insung mite hon, kipana jal in pon thapcha hi jong le kahin seipeh nom uvin, kipah tah a Pakai mina nei hung sanpeh ding uvin. Pathen in phattheina boh in tin, mabana alenggam na natohna machal ding in lang, Pathen phattheibohna hung chang to peh in lang, abana hin, hiche lai kho le veng kasem theina dinga, ijakai a kana tao banga, Henge, katupan nasei sei. Hiche bol in, nati ti chu napu keiman bol tang kate tia kiphal tah mai a. Achanu, asopinu eipeh go keu hilouva. Anei anga jong icha lou hela. Eiphalpeh kapu Paokho, kakhopipa, Lajangphai haosapu, ama jong ponsil khat kasilpeh nom in, chulanga hung dindohpeh in tin hile kipa um inte. Lim hin kap jiji ve no. Chule, thil khat hi akibol a hile, jung jel a che thei behseh lou. Tui lam jong ilei a hile, ilei til til, alon til til khun, jung jel in alon thei pon chima bang chun, kho le veng hung kisem ahin, jung jel in kivaihopna ijakai ana che thei behseh lou tabang in um jongle, ijakai hiche suhtohna dinga pan eihin lahpeh a, ka u te ho lah a, Saihenjang haosapu ka u Henkholun, ama jong hi apenpen ho lah a khat ahin. Ama hi Kholmun ana um lai a kipat in, tahsa lam hi nang, lhagao lam hi jongle, ka boina ho, ka hahsatna ho, ka lungdonna ho, kana doh a. Aman advice eina bol to peh a, hichan gei hi dinmun kahin phah ahi jeh in tuni hin, ama jong kasumil thei pon, hijeh chun kipana jal in ama pon lhapcha hi jongle kahin silpeh nom in, langa in hung dindohpeh le kipa um inte. Chule abana, hilai kho le veng akibol tan haosa ama ahitai ti hettheina dinga lhang haosa kiloikhomna aumin. Kana hetkhel louva hile, jan nidung khat a chu election kibol hitale kilomin kahen. Hijongle kin kana gon ahin, tuni hin, hiche lai phatna chairman eina pohpeh u Pa Thangboi Baite, ama ahin, secretary eina pohpeh u Pu Hemthong Guite ka upa ahin. Amani a kon hin, amani signature a kon hin, Mister Tijam Khulun hin, hiche lai muna hi kho le veng, hiche area sunga hi kho le veng abol ding hi kahetpi uvin, kanoppi uve ti Chief Association a register ti ding ham na. Hetpina khat einei u ahi toh kilhonin. Amani jong hi thilpeh kape nomin. Hijeh chun, chairman pa hi amel kamu pon. Hijongle lungset tah in secretary thah pa ihung dindohpeh uvin tin. Aman hiche chairman pa min kajih pa hi ihung sanpeh u hen lang. Pa Lalboi, tutua Koitului Area Chief Association a secretary thah pa hi. Aban hin, Pu Hemthong Guite, chulai phatna secretary na pohpeh u, ijakai a, ama hi, Ken jong kana ngen si hi jeh in, ama jong langa hin dindoh pi uvin tin, ponsil san uvin te. Abana, kasuhmil theilou le kaheimil theilou. Tuni hin, Pendol in, khankho a, ka upa hin, Doungel khai sunga, kei Touthang Khaiko kahi. Kei, ka khosapa Pu Sominthang Doungel, ama jong hi kasumil thei pon. Chutoh kilhonin, ka u Jangphugin umlou hita. Ugin chu che man ta. Akhoh le jing e. Amani hin thil ijakai anoh thei ding ho, ijakai ho phatah in ageltoh chet nan eisuhna uva api na hile, kakipah lheh jingin. Hijeh chun amani jong hi ponsil kasilpeh nomin, Thangboi langa hung dindoh peh hen lang, Ugin hi ana che man ahitan. Ama mama chu pe tha hon o. Khat hi he Ugin nana pe ding hin tin. Kipa um lheh jing e. Adang ho jouse jong hi kapeh nom ngen ahi. Napeh soh kei u leng kanei kangan atah kit lou ding jeh in neina ngaidam uvin lang. Ahinla, kho le veng, houbung, kivaihopna, kilamkaina, ahung kipat tila kipatna, khosunga mopohna eilahpeh ho, tohkhompi, authority member ho ahin, chule church committee member ho ahiuvin. Authority langa jong pang, houbung langa jong pang, amaho hi akoma sang dingin vang ana kinem hih uvin lang. Mi a natoh u ahin, ahivanga khat khat bou nasan diu ahi. Hijeh chun nana hetthem diu hin tin. Nabonchang kei uvin hung doh soh kei leu chun kipa um inte. Reverend Paokai, Pa Thangboi Leivon, chutah le Pa Khaiminhou, amaho hi houbung langa dingden nalai uve. Adang ho sese chu, khochom chom a kona kikou ahi jeh a, achang changa kakou ahi, eiho sese hi. Thakhat na lim jong ikilah khom diu hin tin. Pa Seilet, Pa Jamkhogin, Pa Jangkholun, Pa Thangjangam, Pa Thangneo, Pa Paoneithang. Pa Thangjangam, ama hi chulanga khu, mess langa khu mopohna kipe jeh a. Pa Thangjangam lungset tah in langa hin khatvei mi hung peh leu chun kipa um inte. Noi langa um ham kiti, mai lang joh a hung sohdoh e kare. Tho khon chop kan khat ham. Amaho sese hi kho le houbung a dinga kalengkha, kabankha domtu ahiuvin. Tuni chan gei a hi amaho jal a hi, hichan gei dinmun hi kahin phah tou ahi jeh in, amaho chunga Pakai min in kipa thu kahin seiyin, mabana jong hatah a pon neilah jompi peh ding u Pakai min a kahung taona hin tin, lim nin la vo. Na sao ve ong. Kipa um lheh jengin, ajo khat le ana machi um khau hitin, kanao ngense dam kati vangin, hin ngense da tang kati. Enkong kibol ahi jeh in, sah le lhanga haosa nahiuvin, chutah le nu le pa te ho, Ibonchan keiva tunia chulai hung ho jouse, an le louva koima in a kile lou ding. Bong khat akithat in, atui atam thil chom hintin, ngailutna jal a ineh khom soh kei ding u, Pakai mina tepna kahin nei hintin. Ipi hijongle, thil ijakai hi emergency tah a kibol ahi jeh in, igel u bang lou maithei ahi, lhinlelna ho jouse Pakai minin kingaidam u hitin, achaina penpen a dinga, tuni nikho a chulai a hung lha ho jouse hin, hiche K Bungjang vangkho hi, khopi lhingtah le ahi dehset a Pathen lungdei banga acheng ho jouse hin, kho le houbung kilamkaina kivaihopna anei theina ding uva, kilungkhat le kithakhat tah a pan kalah jing theina ding uva, nataonau hi kangaichat jing u ahi, ti hi kahin seidoh nom hintin, tunin kapute ho ahin, chutah le, sah le lhanga, loi le gol, haosa, mun um tahtah ho, nahung uva phatthei neihung boh uva thilpeh loupi tahtah ho, neihung nei ho jong, kipah kasa lheh jengin, nahon, nathilpha bolnau hi, lethuh ding hileng kalethuh jou lou ding ahi jeh in, chunga Pathen in ajat jan phatthei naboh tauhen kasei nom hichan chu tante. Abana cheu hitin, houlimna le thilpehna, haosapa konin inei tauvin, tuin la khat ana ngai kit u hitin, tuni artist a kikou hi Pa Thangpu Khongsai. Lena Thangpu, amin title kapeh hin tin. Insunga Lena Thangpu ni numol limsen uvin. Ahile, lai khosung khothah iti kilhon ahin. Lena Thangpu Khongsai. Ama in vahchoi la hung sahpeh uvin tin. Loupi Pakai nang leng chagah genthei kei dia. Van a tonsa kinpeh neilou khopinu, ei gonpeh chu. O itile kathum katem, leiset genthei nahi dan a. Tuhin insung buina ho le dammo nahi, thuhim jong leng. Chaga genthei te Pakai Pathen ahung teng le, gimna jouse nasi tange. Tonsot na choldo ding pa, neipui tante. Vang Pakai kahinkho hi, nang din kaphal tai. Kipan kimkim kabol thei sun, taona be in hung pang tange. Dammo jal khun chunga konin, lenggam a sang dingin. Tuhin insung buina ho le dammo nahi, thuhim jong leng. Chaga genthei te Pakai Pathen ahung teng le, gimna jouse nasi tange. Tonsot na choldo ding pa, neipui tante. toh, tonsot Pakai vahchoi ding. Tuhin insung buina ho le dammo le hi lungkim jong leng. Chaga genthei ten Pakai Pathen ahung teng le, ginna jouse kase tange. Tonsot na toltu ding pa, eipui tante. Tonsot na toltu ding pa, eipui tante. Nasa nau Pathen in eibohpeh tante. ECA head office ho aban le area kaka. Masapen in kei kahile Pastor Hemkhomang kahin, conductor pun phat hin pe ding jui chun ECA head office a kona hung kalson, thalheng a hung kahi ti chu ga phongdoh hi hen lang. Tuni chulai a kho thensona, khopi thensona le kipana maicham kibolna kin hi haosapu in office lam jong tepna, hetsahna ahin nei toh kilhon chun hung lhah tei kanom uvin, adan tah a chu Executive Director pa hi hung ding dan ahin, hijongle ama hi tuni phat akibang chet ahin, houin kot hon ding khat, phat program semsa khat um jeh chun ama hung thei pon. Hijeh chun nang nache ding ahi ti jeh chun hung kalson ahin tin. ECA head office lang jong tabang kin ibolnau kipana, maicham ibolnau ahin kakipah uve ti chu kahung tahlang ahin. Haosapu le haosapi, khomite ho jousen neina hetpi diu chu kadei uvin, chule khomin jong kikhel le masa amin ana kimang pa hitalou a kikhel ahitai ti chu hetpina puma chu kahung u ahi. Chu hetsahna chu ngai tapon tin, keihon jong phatecha in kahetpi uvin, nathilbol ho kahin kipapi uve ti chu kahin phondoh hi hen lang. Chutoh kilhon chun, kamai u kahung lah u toh kilhon chun, tuni hin kipana nikho ahi jeh in haosapi le haosapu hi office min in ken jong pon khat ga silpeh nom in, chuchu kahin bol chai le, keiho phat kichaina jong hi paipai inte, chulanga. One, two, three. Hitabang phat mantam tah, tuni a Kelbungjang Vangkho thensona a AWC minpha um toh kilhon in, keiho jong hung lha thei a kaum jeh uvin, amasapen in Pau Pathen kathangvah uvin, chuteng le tuni a dia khonu khopa a eipanpiu haosapu Pa Jamkholun ahin, chuteng le haosa upa khoa hung ho, nabonchauvin kangailutna, kajana, salam mipi ho jouse toh nabon uvin kahin pe nahi. Tunia hin kipa um kasa in, AWC ho hi atam thei pen a hung ding chu katiu ahin, keiho jong kakipah uvin, hijongle program tamtah kitoh jeh chun tunia hi alou thei louva, mun chom chom a chengin kahi jeh uva chu keima hichea kahung ding hitan tin, haosapun jong phamo nasah lou ding katahsan in, hijeh chun hitabang tunia kho maicham, ahilou le kho, khomin sahna iti diu ham, kitao hite. Kelbungjang Vangkho hi Pathen phattheibohna tamtah ahung chanpeh ding jong ikinem uvin, Koitelui Pastor area houbung 17 lah a pang ahi jeh in, hijeh chun keihon jong kakipapi uvin, chuteng ahile adia Khosunga haosa kiti hi i vet teng ahile, houbung toh hin nupa tobang ahi in. Hiche hin, nupa tobang ahina hin, haosa jong houbunga alou theilou, tha nei u. Chuteng le, hitobanga chu haosa sunga kiseimo jong chu houbunga jong, houbung ho lamkai hon asei thei tamtah um e a chu nupa tobang ahi. Adeh in haosa tamtah hi houbunga akin hilouva, ahiloule ipi ham kilom louva, acha behseh jongle kho nom lou ahi. Achana ding dola, acha kit lou jongle kho chu ithei kit lou ahi. Hijeh chun, nupa jong mipa paona dinga, minu apao behseh le anal lou tobanga khu tamtah um ahi. Hijeh chun tuni hin, haosapu hin hiche kho hi atha lele hijongle, ipu ipa ten kho le veng atin. Kho hi akitena hi dihta sei dinga veng aum tengle pilhing ahin. Tuni amaho jong aveng venga khen thei um tah jeh hin, kholhing tah jong ahitan. Tuni min akisah pan vanga hi kihon jong kakipapi lheh uve ti chu kaga seinom ahin. Hijeh chun, tamtah jong hin sei talouvin, kipa um tah khat chu, tunia min isah vang uvin, kum khat kum ni kiloikhomna hin adehset in, haosapu afel in, chuteng le atohkhompi ho jong afel uvin, area sunga hin gap umlou keijin, doh thei thei eidong uvin, doh louva bol thei thei jong abol uvin, phatah tah in hitobang chun area jong kiatpi um tah kho khat ahi jeh chun kakipah uvin, atohkhompi houbung lamkai ho chunga jong kipa thu kaseina banin, tunia hitobanga khosung vengsung Pathen in hiche vekol dinga pi Pu Jamkholun le a inneipi kipapina in adep lousen jong keihon jong hiche pon hi kaga silpi nom uhin, kasil chai le keiho phat hichan chu ding tai. Damsel hon in lang. Kaka, Chief Association ho. Amasapen in tunia song eihondoh peh u le, chule Minister kai panpeh u. Chukit le, tlang sunga haosa hung kalsong, khosunga nu le pate ho jouse, nabonchauvin ngailutna le jana salam kahin bol e. Kei kahile kamin Lienlal ahin, program a ana min chong vang chu Koitelui Area Chief Association Chairman pa ahi e. Tuni nikho hin Chief Association Chairman pa Pu Thangboi hi tahsa dammona jeh in hung thei tahen, ama khel a hung ding kahi in. Tuni nikho a hiche lai K Bungjang Vangkho, khomin kithensona le kho maicham kisemna hin Koitelui Area Chief Association jong kahin kipapi in kahin thangvahpi lheh uve. Chule hiche kho hi area sung u hihen lang, inam sung uva ding hijongle, hiche lai kho a kona khangthah kineppi umtah, chule inampi sung uva natong thei ding hung kisepdoh ding ho hi Area Chief Association in jong kahin deisah uvin, chule tuni kho a khomin kitha thensona kho a kho haosapu Pa T Jamkholun hi Kaka in jong akihetpi in, ama le khomi jong kingailu tah a hung chenkhom uva, khopi lhing khat le khovet ton thei tah khat ahung hi diu jong kahin kineppi uve. Kaka in jong Chief Association, Koitelui Area Chief Association in jong kangailutna le kajanau vetsahna in inam pon u khat hin silpeh uving katin, hiche chu keima phat chaina hitan tin, haosapu le haosapi hung dindoh peh uvin tin, chule amani bana tunia tohkhompi haosa hung kiloikhom a, ahung kalsong jouse hung dingdoh uvin lang pon khat silpeh u hitin, hiche chu eiho phat chaina hitante. Tuni kin kibolna a kipana jal a pon kape nom e ti sopinu, sopi Nemboi ahin, ama phat kahin pe in, hiche sunga hin ijemtia koi tabang pe nom a phat kithum thei lou, um kha jongle, phat chomkhat kahin hon tha ding hin tin, thu chang khat chang ni sei nom um jongle, kahin hon tha ding ahi. Amasapen pen in hiche khong le kho le veng ihin tundoh sah uva Pa Pathen loupina pe masa uvin. Tuni nikho a hiche khosung le veng sunga ihin bolpeh u kasopipa, kakipana jal a kahung dingdoh ahi pouvin, kasei nom chu tampi aumin, houlim theilou kahi nai vangin, kakipana jal a chu kahung dingdoh meimei hin tin, chule igal le itol sung uva genthei hesoh hon kingapna thei a kanei uva, ama in hiche kho le veng ana tundoh pa hi, genthei te, hesoh te kingapna thei a um jong hi, khonung khoma jongle u le nao genthei hesoh vesui jou ding le kingapna thei jou kei dingin amani jong Pathen in phatthei hin boh hen hen ti chu, kasei theilou, kahoulim theilou sasa a, hichan chu kahin sei hin tin, kakipana jal in pon khat hin silpeh hon in tin. Hung dingdoh hon o, nani ni hon e. Pon jong, in haosa pon na silpeh hon ahin tin. Kipana jal a chu kahin silpeh. Ken kipa thu chomcha in sei e. Pathen in maipui uvin, tuni nikho, K. Bungjang, L. Phalmun nati uva masa chu. Phalmun ti jong hi kajaman poi, tuni hi kanu lampa in, kho kathen soh ding ahi tile. Kahet lou kah in khopi ana soh in, kei jong khothah bol kahin na. Khopi ana soh in ahile, kei bol toh kahisap ma le, ahat mama jeng in. Tu kei het lou kah a kho hiti ana soh pa hi, kahin pahcha mama jeng in. Pathen in ma napui ahin, Pathen ma napuina hichan napui ta le. Mabana jong napui jom peh ding ahi ti chu. Pathen in tahsan nau. Nungjuiya Pathen in hichan ban napui a le, napui jom jing ding ahi ti chu. Pathen mina, ama kho lampiu, Pathen mapui ihinau toh phondohna kahin nei hin tin. Keiho, Monomphai VO hon jong kahin kipapi uvin, kahin lunglhaipi uvin, Pathen in ma napui jing tauhen lang, hichan a nahin pui pau chun ma napui jing peh tauhen ti deisahna in, pon khat VO min in kahin silpeh nom uvin. Haosapi le haosapu hung dingdoh hen lang. Kanaovin kho ahin sahna, tuni, nipi noiya mi hijat u le nao, pi le pu, tu le cha, hijat ikisukhom thei jal uvin, i Pathen u kathangvah kit jon ahi e. Din ding seithei hih jongleng chang khat chang ni beh seidoh ding kanop. Adingsun kavet le pasal ngen ahi jeh chun numei a dinga phat umlou ding tam kati le. I sopinu ahung ding chun kalung alen hut jengin. Ama chu kipa thu kahin phong in ahi e. Tuni nikho hin kanaovin hitobang kho le veng ahin sahna chujongle tunia khonung thensona K. Bungjang tia kou thei dinga program ahin gon ho hi amasanga jong ana kija lou, janin kanaote ni in ahungin, he o jing le hitobang ni, hitobang program hi um ding ahi, ahung tin. Hitichun kana kihoulim uvin, keiho jong kachapa le kamounu hi alhacha le dinga chu jingkah matah ahung hon ahitan, adang hi ol diuva chu kahung u ahin. Ipi hita jongle, kanaote ni, Mimin nu le pa jong damsel intin, khosunga avaihoppi ho jong damsel intin, Pathen in kho le veng kijesah intin, chujongle hiche khosunga konin, Kebungjang khosung houbung sunga konin, Pakai lhachan natong ding, pastor ijat ham khat hung kisetdohna thei le, chukit teng jongle sorkar lama officer ijat ham khat tampi hung kisetdohna khosung hihen tin Pathen henga itaopeh nau khat ahi e. Tunin kei le ka insung miten jong kakipana jal uvin, imacha dang vang kabol jou pouve, hijongle api le apu hi pon khat beh kisilpeh le ti hi kangaito uvin, kamounu toh hin silpeh hon ing kating, ama hi gate lang, chamun langa kaum dan ahin. Ina hethem uvin lang, kahung kikou to hon, kahung kinga khom hon ding nalai e. Api le apu hung ding intin, pon khat hin silpeh uve. Tuma pana chua kisukhomna um kitna ding hi, amasapen hi Mimin jong kanao lou ana kigel hen lang, mou lopna kin hita hen o. Tunia hung kalson ho jouse, houbung langa hihen lang, haosa langa hihen lang, ipi langa hijongle, lamkai ho jouse, abon uva chu, kipa thu kahin phong e, kiti thu thu thu. Kasei nom pen tah chu ahile, tunia kachapan Jamkholun in kho sema, hilai muna, tunia ibon uva hilaiya, Pathen thu dinga, Pathen phatna hi. Ti hi kasei nom. Hijeh chun, ipi dan hijongle, kei vangin asuhtung in, ipi abol u ham jong kahe tapon. Ahilou ipi asei u ham. Kei phat lai hilou jeh in. Hilai a chu, ken jong ipi tabang a hi bol e kati le, kabol doh thei, kabol doh thei. Ahin tin, katen vang imacha hilou ve la, konei le konan sem lou hi. Kakipah. Hitia chu tua kipat a hi, amahon avom ahi tiu le avom ahi kati ngai tai. Asan ahi tiu le asan ahi kati ngai tai. Ti chu kaphondoh nung jeh a, hung dingdoh kahi. Hijeh chun ipi sei ding a, amahon, he pa, he pu, hiche kasei nom uve, hiche kabol nom uve ti jongle, amin a chu ihetsah pou le, abol ding, asei ding ho jouse abon a, amaho ahin. Hijeh chun tuni nikho a kipa louna tah thil soh ham, ahijongle kipana tah thil hihen lang, thil dihlou tah, thil um ham, ahijongle thil dih tah ahi ti hi kaphondoh nom ahin. Kei, kadammona hi asot thim tai. Koimacha hung kahe phat ahi. Kei chu ne soso nauvin ati. Ahin ken koima kahe talou. Ahinla, hung kikou, hung kikou le, kahesa jong tampi tabang jao tan in ahi. Ahi tin ahijongle, phat kinoh dungjuiyin ken kipa thu sei jongle, kasei phatchomna imacha jong um talou ding ahin. Kachapa kholopna, Bungjang vangkho alopna chungchanga Pathen in malsom hen lang, Ijakai a, atohna thapna, bosi bangin atheiboh tahen, ti hi. Pa hi in Pathen koma kaphondoh ahi e. Kasei nom chan chu ahi. Department, tua houlim chu, tuni kin nei pat a panel, pat len a um ahin, ama jong te sei hi nan phattheibohna kocham jao thu kilhon in ama jong damsot in tin. Kipa thuseina le tuni an neh ding dan arrangement ho hi tunia recorder le bolpeh u Pa Gigin ama hin hetsah in tin, kipa thuseina toh an kop tha ding. Tamang kichai chai le tunia an konga taona le khumkhana laiya Pastor pa, Pastor Reverend Paokai an jompi ding ahitai. Amasan, i phat ti ho chai thei in, tah jeh uvin, Pathen thangvahna sangpen tah jeh a kahin pe masa kahi. Kei hi mi atamjon neihet lou diu ahin. Hiche lai khosunga hi VA secretary katuh lona ajeh neokhat kaga seidoh nom in. Hiche lai khosempa hi ka upa ahin, ka palen chapa ahin. Kei apa neo chapa tua hung dingdoh pa, ka masanga thusei jou kei penna pa ahin. Hilai kho hin kacheng pon, Tuibong lang joh a cheng kahin, ahinla, kho hung kisem til ahi jeh a chu, ka upa kithopi dinga chu, VA secretary kapoh ahin, tuhin, kineppi um tahtah khosunga hin, secretary po thei ding tamtah i um tauvin, kei hin sottah kahin poh ding jong hilou ahin, nangho jouse jal a hi, hiche kho le veng hi tundoh le semdoh, semhoi hung hi ding ahi ti kakinepna kaphon masat hihen lang, kipa thuseina hung lut peh inge katin. Amasapen tah in Reverend Pu Kinthem Pu eilahpeh pau chunga kipa thu amasapen tah in kahin sei in kahi. Ajeh chu, hitobang kin ho hi ahung kigon teng le, Kinthem Pu kiminphatna hi, amaho hi apan lou ahile chun, i program hi lolhing lou ahi jengin, itoh ibol jouse hi, Pathen min pana tong ihi jeh u chun ama chunga hin, kipa thu sangtah kahin sei in ahi. Chule, song hongdoh pa ama um tahih jongle, Pu Khaipao, ama chunga jong kipa thu hung kisei in, ateng le, Koitelui Area Chief Association lamkai ho nahiuvin, chuteng le, Touthang People Organization lamkai ho nahiuvin. Nangho jouse jong, nakiminphat a dungjuiyin nahung uvin, hiche guh chu hilou, nahung guh seh u hilouvin, kipa thilpeh jong nahin bol kit uvin ahile, kakipa nau asangin, hichun nangho chunga jong kipa thu sangtah kahin sei in ahi. Chule, tohkhompi VA member ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, ateng le khosa kholhang haosa ho. Khosa kholhang haosa hung kiti teng le, khonoi a hihen lang, khonah a hihen lang, jin le vei a hijongle, haosa ho jong lim le mel nakimu uvin, abonin kahin minphah poi, namin cheh uvin hijongle, ahung ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Ateng le, khosung mite ho, hiche phat kigong hi, kin le bong a hung kigong ahi jeh in, toh boi lai, tham boi lai ahi in, Christmas le New Year kikah i boi lai tau ahi in, hiche hin khosung mite jong hatah in akisuboi ahi jongle, phat te ho nahin dalhah uva, hiche lai kin a, khosung mite ho nahung kimanchah jeh uvin jong kipa thu kahin sei in, achubana, Houbung te ho jong, houbung ho hi hatah in akisuboi in, akisuboi seh hilouvin, property ipi ipi ham ho jong hi houbung te a akila in akimang e. Eiho jouse jeh jong hin, nachung uva houbung committee ho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Ateng le youth ho nahiuvin, khosung youth club, nahon arrange nabol uvin, ijakai semtoh ahin, goltoh ahin, nangho jouse jal a hi tunia hi nomtah a kitou ahin, mipi in, nisa thoh lou hel a, youth te ho panlahna jal a hi nomtah a kitou ahi ti akimu jin ho chunga jong kipa thu hung kisei in. Ateng le thil khat akibol teng le, tulai hin alou thei lou sound, music kiti ho hi apoimo jin, eiho hi Laiyangphai houbung ten ahin pohdoh u ahi jeh in, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in, chuteng le, lasa ho jong, chate ho ngen chang hiu hen lang hijongle, naote ho chate ho ngen hijong ule, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in. Chuteng le, tuni kin kineina hin enkong kisem ahin. Hiche enkong akisemna hin tu le chate ho jong akiminphah in chuteng le, lhasa ho adang dang, hiti chun houbunga hihen lang khosunga hihen lang hijongle akimang khom in. Nangho jouse jal in jong tunia hi en me tuitah, en me tuitah kine khom ding ahi jeh a chu nangho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chule kipa thu sei dia kilom tahtah tamtah jong um intin, hijong kahin sei lou um a hijongle ina kihetthem diu hi intin. Hichan chu kipa thu kahin seina hi intin chule abana achaina dinga in neh di dan u hi eima eima cheh in, lhacha hoa kona ipi ti arrange ahin bol uvam eihon iga kilah dingu, hicha chu in neh dingu. Koimacha pampet umlou hel a, hiche enkong kisemna hi ijao sohkei diu, ineh khom sohkei diu ahi ti achaina tepna kahin nei nei uve. Kei phat hichan chu tante, kakipah e. En neh le program hung khah taona Reverend Paokai, Chairman, Church Committee kahin kou in ahi. Masan phat ho jouse jona eipeh uva i Pau Pathen thangvahna ipeuvin. Phat ho jouse khumkhana le ngailut ankong isokhomna diuvin Pathen henga taona nei inge kati. Kakipah uve Pakai, nachate taona mol tah hijongle, nanga kadei kangai kalhut ho jouse, kangaito nau kallam peh a na phattheibohna chang puma ka program ho lolhing tah a neipui lhung tah jeh uvin, avel in Pakai Hallelujah tin namin kathangvah uve ahi. Tuni nikho hi keiho a dinga na phattheibohna kidang tah neichan nau nikho ahi hi, nangman nasulang dehset in. Hitichun Pakai, nasoh masate Leng David jeng jong chu soh banga kelngoi ching ahina a kona nangman Israel lenga vaihom dinga natun bangin, tunin kasopi deitah u Lamkholun chaga ana hijongle Pakai, mi kho chaga ana cheng hijongle tuna loupi tah a khosung khat vekol thei dinga nahin tun tah jeh in, hitabang nalhacha ho le Pakai, namite, kapi kapute ho kamchenga kona phondoh um thei tah jeh in, avel in namin kathangvah uvin ahi. Hichun Pakai, hiche program jong keiho ngaitona kallam peh a naloupina chang puma jona chan gei neipui lhung tah jeh uvin Hallelujah tin namin kathangvah uvin ahi. Chule Pakai Pathen, hiche kin sunga mihem kahina lai jeh uva, deisah val jeh ham, ahiloule hetjil, hetkhel jeh hama, nangma douma lam kaseidoh, kasahdoh kha um lungset tah a ka Pakai Jesu mina eingaidam diuvin nahenga kataovun ahi. Chule Pakai Pathen, hitichun kaphat ho jouse kahin chai u toh kilhonin, insung mite a kona ngailutna ankong ahin gon u, hin sohkhom thei dinga Pakai chanpha jong kamu kit nalai uvin, hijeh in jong namin kathangvah un ahi. Hiche an le tui hin gonpeh uva, lhacha ho jong Pakai, meisa tuisa, chuteng le hem toh akimanchah nauva kona kisuhkhah kitohkhah beihel a nangman nahin pui galkai jeh in namin kathangvah uvin ahi. Hichun Pakai, kaneh kadon u hi keiho a dinga tahsa damtheina, phattheina, tha le junga apana kakingailut nau, hita chu apun bena ahija, chuteng le Pakai, kathaje khom nau apun bena ahi theina dingin, kaneh ding u le ane ding keiho jouse phatthei eiboh ding uva thangvah pumpum a Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen. Kasim jou poi, kasetnan jong eipam bei poi, lungsetnan eipui jinge. Neipui hoidan akidang e, naphatna kasim jou poi.